Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9 na! PIO na! Sige po, maray na aga giraray sa tuya agabos, petsa 30 nung yan kan Hulyo taon 2026, Huwebes. Aldaw ni St. Jude, sugabos tabing devotos dyan ni St. Jude, magpasalamat lamang. O dyan bagatabi sa St. Jude Church, tabi sa St. Jude Church, dyan sa Lapu-Lapu, kan Legazpi. Siyempre sa paghampang niya to kay ning kaaldawon, an mahal na amang Diyos dapat ipigpaenot ta permi sa gabos. Happy birthday man sa mga nagkukumpleanyo. Ini na po girarayan sa indong programang Tingog kan Banwaan, minalaom na yaong kamo dyan. Sasabayan man kami sagkud alas 10:30 an pagkaudto mantang nagtatrabaho na gayud sa mga nasa opisina, nasa vehikulos. Lalo na sunatada sa harong na nagdiretsong mag-antabay, tapag araw kay ning oras medyo pagal na po ang mga paradangog niya to. Hindi na masyado prime time. Let's make every time a prime time. Duman sa mga nagdadangog man ning lapwas alas 9 na tabi. Do lamang ang pighisibut-sibutan dyan sa kusina. Ray naaga dyan sa Catanduanes. Sorsogon, Masbatecam, Surcam Norte. Urog siyempre, digdi sa bilog na probinsya ning Albay, Primer, Segundo, asin Tercer Distrito. May tanong ka ba? Sa luwas magiging katabang tadyan ang News Team Mega Force Patrol, si Pading Jomar, siyempre ang samuyang Chief Reporter, kumpadreng Jimmy Nasalita. Mapalok Yaon man dyan si Angel, si Joshua sa Good, si Karen. ni Pio Fernandez. Sa mobil sa Manibela, si Henry Mata. Sa Master Control ang sa kuyang kumpadre hale dyan sa Barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo digdi sa Legazpi, Pio Fernandez. Pading Nalbaldo. Ang inyong kadamay basta alas Sa newsroom, tarabang-tabang dyan, Andres Marias, muwaan. Ma'am Shia Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani. Sa supervision kan samuyang matatag, ang samuyang Supermar, News Director Mar Delar. Para po sa mga sumada istorya lokal, nasyonal, internasyonal, nadadangog nindo kung may news break and major newscast digdi po sa DCGB. Sa IT, kasarabay tadyan Jerome Nico Martinez. Para po sa broadcast ni Worldwide Netwide, maray na aga, hali po digdi sa Pilipinas. Good morning, good morning. Sa mga nakaantabay, pakishare po, pakishare, madurudagdagan man ang views kan Tingog kan Banwaan, tabi. And sa mga listeners man dyan tabi sa AM band, salamat din maray. Urog sa gabos so nagdidiretso po alas 9 asin sa mga masunod pang oras. Daghang salamat tabi. May basta Dakulaon na utang na buutihan kan Tingog kan Banwaan sa Indo. Taaram nindo alas 9 na baga. Hindi na yan masyadong prime time. Nasa opisina na, trabaho sa luwas kan harong. Pero sa mga natada na nagdadangog sa Tingog kan Banwaan, dakulaon na utang na buutihan sa Indo. Sana idiretso nindo yan tabi, ha? in ating lilinaw. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Ayin, Tingog kan Banwaan. Mapalokal, nasyonal, internasyonal. Sagot ni Pio Fernandez yan. Maray na agad yan sa tuyang amigo sa Tabaco City Local Government Unit, si dating kinatawan naungon yan sa opisina na kan alkalde, si dating kinatawan Raul Roy Burihon. Tingog kan Dugong GB. mapalokal, nasyonal. Maray na aga tabi, Dugong GB, Sir Raul Roy Burihon. Ang bayan, Pio Fernandez, laging maaasahan.
Thank you so much sa pag-antabay. Siyempre, ang sa kuyang amigo, si Joe Amaranto. Ano? Sir Joe Amaranto, dyan po sa Catanduanes PHO. Joe, sa kuwang kabayano sa EBMC, kangunyan, sa Provincial Health Office, na Catanduanes. Good morning. Bawat Tamang-tama, naunambitan niya to ang Catanduanes taod-taod, igwa dyanin pangyayari, istoryahan ta, sumay ansabi sa inisyal na mga informasyon na balon bunanda nindaga por dahil sa mina. nasyonal, Igwa pala ni nagbimirina dyan sa Catanduanes, piyo, Ano ba yan, tabi? With all due respect, the Gobernador Patrick Azanza, boses ng this is happening right under your nose. Sandes, Kaya itong mga nakaagi, yung nagpapasiring kaduman sa DENR opisina kan Catanduanes, Ebes, ipagpatrabaho mo kan mga dapat na trabahohon. Ngunyan aber tabi, paimbis na giray daw yan ang mga minang iyan kung anoan tabi, ha? May nagadan. Dumanda ito sa, I don't know, basta yan po ang mga initial na informasyon and tibaad makakontak kita sa Police Provincial Office kan Catanduanes duman sa tagapagtaram takan initial na makahurong takayan sa spokesperson kan Catanduanes PPO at the onset kan magbuto ang informasyon may nagpaabot sa tuya tulos dahil pa nakaabot sa indas informasyon that was 2 days ago baka ngunyan iguana po may malinaw na ang gabos tibaad maantabayan ang tayo dyan na sige. bawat usapi, Dahil na kita magparahalo, itaw yan po, naka-standby yan sa muyang Chief Reporter. Duwang sunod na balita ini. Primero ang samuyang Chief Reporter, Pading Jim, maray na agatabi, gawad na. Yes, so salamat Bipade Marina Aga sa mga dagdag niya tong bareta. Ma-eleksyon pa lang sa barangay sa November 2 pade. Pero sa mga pistahan sa mga barangays digdi sa Kamalig, gari pang eleksyon sa lokal sa 2028 na ang nahihiling kan publiko sa mga tarpulin ki grupo nin mga politiko o mga elehido na politiko. Tistigo kayo ni Tabi Pade ang mga nasa barangay na may pistahan kung saan haros visible na ang grupong ini, one team na kung saan ang nawawara sa eksena iyo si Vice Mayor Ding Baldo. Dahil manigaran patapos na sa turno si Mayor Kaloy Baldo kung saan sa kampo ni Mayor dahil pa mabasa kung si Sayan ibabato niya bilang kasalida alagad sa level kan na mga political na pag-analisar ang pwedeng isalida si dating Vice Mayor si incumbent Vice Mayor tugang ni Mayor Kaloy Baldo o baka may iba na ibusol si Mayor Kaloy Baldo na masalida sa saya. An kunyan, an naririparo dyan sa mga tarpulin, kumpadre, na nakabalantoy sa mga may barangay fiesta, iyaon so ladawan kan mga opisyalis ilihidos kan lokal na gobyerno kan Kamalig. Yes. Oho, afuera kan Vice Alcalde. Vice Alcalde. Oh, halimbawa ngaya pesta dyan sa pigpapahiling mo bagadig di sa tuyang online broadcast niya Happy Fiesta Barangay Tumpa. Oh. Yan. Iyan Tumpa. so mga yaon yan so alkalde buda so mga konsehales. Supposed to be kun dahil Malaysia po political yun, natural so mayor, vice mayor, sangguniang bayan members. Pero ini, pwede, dahil, Sisay sa ng mga riyaon dyan, kumpadre, na naririparo. so, mga kagawad sana, Oho. mayor, vice mayor, negative. Ayun. Mayor, Vice Mayor, negative. O, sa ibong nalado, sa dahil ako nagkumpiyansa sa sarosa ng litrato. Nagnya ko igwa pa kita nagdisponer pa kita nin sarong source
na makakapag pakusog kan sa tuyang katuyuhan na makuhaan talagang informasyon. Mm-mm. Kunigwa pa nin barangay, taba kasarong barangay man sa naini. Roger. Uto, nagpista man sa Panoypoy, Kamalig, yuman, Tal kumesta daiso pero kumusta? ladawan kan alkalde Budabise. Oh, susugrupo man giraray. Pero grupo man ninda giraray. Oh, May kwan igwa may igwa- something na. may something, may mensahe na. May election sa barangay, pero iba man ini. Oho, nya. Gari election sa 2028 ini. Gari kwana, gari kumbaga kung sa pasini-sini coming soon. Oh. Yun. Pagkatapos pa din, naipakita na kontento. Oho. Nakadisponer pa kita ki litrato, hali na mismo sa Laugan Sangguniang Bayan, Na naggrupo na ini na may signed thumb mark na, thumb mark. Ano na pud ka ni. So, hand signal na. kung baga nga sa thumbs up, may Oho. duwang moro. Oho. Sinda duwang moro na nakadupo sa daghan. Igwa na ning kumbaga mga senyales. O yan na nahiling o yan sa tuyang online broadcast. O di sabi ko, luto na ini, pwede ta na ining iputok na mga obserbasyon na ini, itabarita na ini. Iyo baga, because there is something unusual, compadre. Kung kaito, pag fiesta bagang barangay, yaon. So ngay happy fiesta coming from araw kayo ng mga opisyalis, bilog yan, alkalde, vice-alkalde, konsyales. Kunyan, wara so alkalde, vice-alkalde. Correct. Pati dyan so retrato mismo sa sanggunian, day so alkalde mo na vice-alkalde sa retrato. Wara. Di, may nakatikwil ng pati sa ko. Bako na taga Kamalig. Oho. Yan nga sa Kamalig. Taga Kamalig ka nga. Anon ba sa mga dyan? Iyo. Ako dahil man akong, parte kan sa to yung obligasyon, dinevelop ta. Oho. Di na nakuha niya to ta. Kari nagsulo-sulo na magtugang. Gari nagsusulon, sudua, separado na. Oho. Oho. So, kung hihilingon ang mga nakudak o ining mga picture Mhm. sa mga barangays pade, kompleto na and inugid niya to, sisay niya ko dyan sa grupong iyan Mhm. ang pwedeng lumaban sa kargong alkalde. Yan, oho. Luminawas na pade, bako sa nang alkalde, may busy alkalde nang iya dyan. Ay, gustong sabihin. Gustong sabihon, posibleng hamana ang 2028 sa grupong iyan dyan kung anong pasistema por dahil sa mga retratong iyan. Binilang ko nasa litrato, kompleto na baga pade. Siyam baga ini pera iyan, sampulo. Pera. Siyam iyan gayod. No? Risham, Oho, siyam. sisa Yeah. niya ko dyan ang para alkalde, pero sisa ang vice alkalde sakali. Mhm. Nasa timbangan pa din, nasa gari sa wala so ma-alkalde, nasa tuo so vice alkalde. Di ko makuha sa pagkalakwan dyan. Ang ma-alkalde na dyan, Oho. si Kagawad, Pilipina pa, kan sumlamik. Ano mga istorya de si Kagawad na Tapos, ang pa. vice mayor da dyan, Mhm. si Kagawad Ching Nosido. No si Kagawad Dosedo. Oo. Pero ang further question pa diyan, compadre Jimmy, what happened? Tagrupo man baga na alkalde Kaloy. Iyan, anday ko pa Bako. maladop pa din. Mm. Anday ko pa man nakakahoron both side. Anday ko nakakahoron pa si Vice Mayor Ding Baldo kung ano ta. Ang totok ta ba? Per district. Pag may minsan-minsan man sa nang kakaiba digdi, sa Oho. second district, Kamalig area, Iyo. iyo man na tatutukan niya. Tungunyan, ini, Mhm. ang tigtututukan ta ba? So nagra-running election sa barangay, so mga update na sa mga barangay. Ngunyan, iba na ako digding impormasyon sa Banoan kan Kamalig. Kumbaga pahatod mensahe na yan mananggad ano. Ang sabi nga ni, gari nagtatanom na, Mhm. Nagtatayo. Yan. Yan. ang tag-ani ka ni 2028. Mhm. Mhm. So, naglilibot na ining grupong ini pade, bilog na, Iyong iriba-iba na Baptista. sinda.
Oho, Pero kay to kumpadre, yaon an alkalde Budabi si alkalde sa grupong iyan, permi. saro iyan na grupo, Sarong grupo. Ngonya na nipig nga ngalas kan mga itong mga maiikmat na mga obserbadores kumpadre, huway bako na so dating kasabay-sabay. Ano daw ang hararo mo Wala na. istorya? Ano? tapos sa Facebook man, Mm-mm. bigyo binagay, kan man ba kita kan Facebook, si Vice Mayor Ding Baldo, may mga literato man na kapitan, ang kataning, ang tams, ay ang kuanya, muro, dari, nakatindog na muro, Bako kapareho kaining hand signal na pigapahiling kan mga yaon diyan na nararetrato. iba, Iba-iba ang hand signal. iba, si Vice Mayor, sulo siya na. Solo. Mhm. O, ining grupo ni Kagawad na pa, nakaduop sa daghan, duwa, na muro. Mhm. Oo, yan baga sa Sangguniang Bayan, yan na picture na yan. Correct. Aha. So, ano ang mga gustong ipahiwatig ka ini? Iyan ang hararo po, Dito. compadre. Ultimo turno bagang niya ni tama ba ultimo turno niya ni Alkalde Kaloy? Pagkaisik ko kundi ako nasa sala, ultimo turno ni Mayor Caloy Baldo. Oh, ang sistema ba ka ito? Tasin na magtugang, it's either na mabay si Susaro, Mayor Susaro, pagkatapos ng Susaro, balyuhan naman. Iyo bagaan nangyari dyan very lately bako? Oho. Ngunyan, biglang nabago yan. Kaya dahil malikayan talaga na sa mga nag-obserbar, mahapot what happened? Dahil nakairiba-iba sa sanggunian. Oh. Mahapot talaga na kung ano mga anhapot pang nasunod pa di. Sisay sa likod ka ni, na grupo, Nyan. sisay man an sa likod, just in case, nara Mayor Baldo. Nya. Iguana kong Padring Jimmy. Medyo naggana na naman so sa tuyang sarong platito na diit na utak. Gari may nahihiling na ako. Agari may nahihiling na ako kung Padring Jimmy. Igo baganin mga nagharan signal man, duman ka ito sa kongreso kan pag sona, arog makinihag signal, duwa baga, namuro. Yan. Ay, Ngunyan, iyo man suhan signal digdi sa kamalig. Bako? Nya. Tapos may dalong naagrabar sa pagkuhan niya to. May digdi sa munisipyo, di may mga amigo-amigo, nakikuro kumusta kita, nakiristorya. Oho. May nag-sign kan kamot. Oho. Abo niya, ay abo ko ngaya. Hanggang ngayon ay makasirip ngaya sa ko dyan ng mga matam sa pakong saro o duwa. Oho. Masa na ngaya ko? Takwa, ano, siloso ang politika. Ayo. We must remember, compadring Jimmy, ini baga, ang affiliation ni Alkalde Kaloy, Buda Sutugang, digdi man sa grupo ni Congressman Kaloy Loria. Bako? Hindi ko saan magsumpun sa'yo mo. Hindi ko pa masyado na. Ay, Matararam hilingan mo. na kayo na araman kabatiran mo. Pero hilingan mo, kanon mo baga, kumbaga, medyo buting adalan tang marhay, kumpadre, adalan tang duwa. Dahil ko pa Oho. aram ko. Oh. Dating digdi. Tapos, yan ang pigasabi, iyaon na dyan. Dahil ko pa man nakatahoran si Mayor Baldo, dahil ko pa man nakatahoran ining grupo ni Kagawad Panapa. Nya, day taaram kung ining so grupo mananggad ni Kagawad Napa, day masabay sa, day taaram kung sain masabay. Grupo ni Congressman Kaloy o grupo kan mga nasa ibong naladumang baga, so grupo ka ito nara dating Congressman Kito ko bako na sarabay-sabay sara now Secretary Joey Sarte Salceda. Day ta maaraman kung ano na ang Ayan ang masunod na tagka. Iyan ang masunod na hanapon ta. Ining siguro po ni Mayor Kaloy, talagang duman sa tukayo niya. Iyan ki Congressman Kaloy na Loria. Bako, yan. Now, ining grupong ining may mga retrato na dahil nakasabay si Mayor Kaloy, buda si Vice Mayor Ding, sutugang niya,
Say na ang apling ka iniing kaso, mako. Oh. Kaya posible man agad na arog ka ana, mako, kumpadring Jimmy. Yo, ini valid ang obserbasyon ini. Kaya ako nagpasiguro niya ako may litrato kamukhaan, naarog ka na grupong naglilibot sa mga pista. Na inagpidsa ko kisaro. Aha. Niya ako, dahil natural ini kuning kaso niya ako, igwa pa lamang kisaro na picture. Uning nga igwa pa, ay mati na. Well, sabi na nga ni mga kumpadring Jimmy, a picture speaks of a million and billions of explanation, tabi. Billions and billions of words, tabi. Ano? Bako? May kasabihan baga, a picture is worth 1,000 words. Yan. Sige. Abangan ka. nakalaw sexy na sa mga pigmamonitor tang kamalig. Dati, dahil manini masyado sa ko, dati district ang to. Ngunyan ka rin na. Kakawa kita nin. Anyway, abangan tatabi pa din kung ano ba pang mga development tungkol sa bagay na ini. Kung ano, pag nasabatan mo dyan si Alkalde Kaloy, kibliton mo naman. So, kamusta ng doa? So, dati ba, anong nangyari tabi, Alkalde? Tama na rin dyan. Pag natin ano ini? Ang sabi pa din, ang sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita. By the way, PYC Enterprises, basta radyo, hanapon siya ng PYC, Mr. and Mrs. Marista, and Raul Calio, o kaya kung naghahanap kay metal detector, mga gwardya sa eskwelahan, metal detector, PYC Enterprises, Orosite Legazpi City. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya. Aba, may lindok na ang politika na naman din sa Kamalig, tabi. Mga narinta daw si Alkalde Kaloy. Amigo, tama na ni si Alkalde Kaloy. What is happening? Naglilindok ang istorya dyan sa politika Kamalig, tabi. And thank you so much palantabi sa PYZ Enterprises. Iyan ang partner sa komunikasyon kang DCGBAM. Iyan pong gamit kan sa muyang news team. Iyon na yan so mga saradituno na sa ng radyo na maski sa kinaban, automatic, resibido digdi sa DCGB. Dahil ng mga orante ng kaipuhanan tabi, sa bilog na maski sa kinaban, maski duman sa North Korea, maski duman sa Strait of Hormuz. Totoo yan, ha? Sa US of A, sa Israel, sa Afghanistan, sa Gaza Strip, sa Palestino, sa China, abot yan. Yan na mga gamit kan team ko yan. Saraditunon sa naan, na radyo tabi, dahil na kay poning antena, igwalang ning special na SIM card na ibibugtak dyan. Yan. Maski sayang ka sa kinaban, laog iyan. Kaya lang, kung ka mo naghiling tabi sa CNN baga o BBC o any other international news outfit sa television, mahiling nindo, pakataram baga kang anchor, di halimbawa nakaduwang frame angkor niyan ang TV set nindo, nakaduwang frame may nagre-report ngaya duman sa CNN Atlanta, so main kang CNN yaon so angkor, and so nagre-report on cam yaon sa North Korea o China. Ang pagkatarambaga kang angkor duman sa CNN Atlanta, minahalat mo na ni mga 2 seconds bago magsimbag itong suduman sa kunyan. Sa second frame, sa other frame, may date lang na delay na mga 1.2 seconds. Minaagi po sa satellite, iyan na signal na iyan tabi. Arong man nagkantabi idigdi sa DCGB, yun na nang kapot kan sa muyang news team tabi. Ano po? Kaya paminsa baga, nagtitiyempohan ang angkor buda ang ining sa muyang mga news team sa sisimbag o kapaghaputan mo na pag-interact. Yan. Salamat po sa PYZ Enterprises dyan po sa Orosite, Legazpi City. Yan ang kapartner niya to dyan. Kung gusto nindo ka tabi, pasirin lang kamo dyan, PYZ Enterprises. And good morning tabi kay Sir Alan Amaranto. Sir Alan Amaranto tabi, budan sa iyang pag-iriba dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Yan, primohon palan iyan ni Sir Joe Amaranto. Ining si Papa Joe Amaranto, barkadahon ko ini, diyan siya sa PHO Catanduanes, tabi. Sir Joe, mabuhay ka mo diyan sa PHO Catanduanes. And sa imong primo diyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, Supply Office. Yan, kay
Sir Alan Amaranto budaan sa iyang pag-iriba tabi. Good morning sa Indon. Good morning man sa amigo niya to dyan mismo. Barkada ta ini, yung chief kan Bicol Regional Hospital and Medical Center and Chief dyan tabi, Medical Director dyan, si Dr. Eric Raburar. Magandang umaga, Dok Eric. May basta. Mabuhay kayo dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Good morning, Padi. Sabi ni Pading Noel na Manalo, ang apod kaan na report ni Sir Jimmy, hashtag game changer is coming to town. Madali na bagang Christmas. Iyo baga tabi, Pading Noel, Tingo. Pagpolitika yaon ang konsuelo. Pero sabihon ta na nga ni ang politika ay masyadong selo sa tabi. Sagot ni Sabi nga ni baga duman sa report ni Pading Jimmy, isuy gwa da dumaning piga approach si Pading Jimmy. Ano nga han signal mo? Di nga tatibaan nga maispatan ako. boses ng samba. Ay naga. Sarong report pa kita. Bago kita mag-time check digdi sa programang Tingog kan Banwa, nasa linya man si kumpadre nga Alarmario. Kumpadre nga Almarhain Aga Mantabi, please go ahead na. Salamat, Pade. Mas pigpapahiwas ko niyan. Kan gobyerno lokal, kan Legazpi, ang seguridad sa mga barangay, bago sana sa pasyor kundi pati na kan mga emerhensya, nin kasulo, halimbawa, asin aksidente. Sigon kay Mayor Siam Ismail, may plano ang gobyerno lokal na magtugdok nin Integrated Substation kan PNP asin ang Bureau of Fire Protection digdi sa Barangay Bangkir 1. Mhm. Ini para mapahiwas ang seguridad asin mabantayan man at the same time ang mga barangay Mhm. kuning kaso may mga insidente rin kasulo o aksidente. Dahil ang PNP baga, sinan Bureau of Fire Protection, permining magkatandem, magkatabang sa mga siring kaya na kasiributan sa mga area digdi sa Legazpi and ano man na oras. Ang yan, Southern Pagka Legazpi, sa mga mayor na concern ini kan gobyerno lokal, at pasyor din dahil kung may mga emerhensya, talagang dapat na bantayan dahil sa nagadakula man na populasyon. Opo. Kinangani may mga aktibo man na barangay officials na nag-monitor kan sitwasyon digdi sa mga barangay alagad kay Pon Mangaray ang tabang kan PNP asin ang Bureau of Fire Protection kaya saroya sa mga plano na extender magkaigwan ng Integrated Substation sa mamabot daw digdi sa Barangay Bangkir 1. Roger to that. Sige. Kaya pa din informasyon digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat Padingal sa mga dagdag na istorya hali dyan sa luwas sa sur na mga barangay kan Legazpi. Padingal, ma-time check na tabi kita. Oras Pilipinas, alas 9:32. An oras hatod sa Indokal. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Leon Extra Strong Beer. Bangis mo! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol, sinda kita ika. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana.
Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangambawa na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Ready to
to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG-2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. So, dyan palang tabi sa 3rd District, day pa man ay, pardon my ignorance kasuba agutan, na lobat so monitor kong sadit, padignal na i-report na itong negative man na bumbang nako sa Pulangi Gymnasium. Yan. Kanakaagi bagang mga oras, igwa na naman yung nagpatakot sa internet, sa rong Facebook account, na papasabugon daa ang Pulangi Gymnasium, and kung may magkawat daa dyan, papasabugon, pati da so alkalde, magagadan. Ngunyan, nag-aktibar tulos man so Pulangi Municipal Police Station, dahil maning nako ang bomba, inda kun may contact, dahil kaya kuning contact kay Kuan, kay COP Asuteyang Kuan dyan ang Chief of Police dyan sa Pulangi na lingawang ka lang so pangaran. Basta negative maning Kuan, nako ang bomba. Dali ta ito yung Kuan, yung Pulangi Municipal Police Station, iyo yan tabi si Chief na Azotea, si Teniente Colonel Edgar Azotea ang kunyan, ang Chief of Police dyan. Igwaning official statement kaan ang Pulangi PNP. Walang natagpo ang bomba sa Pulangi Gymnasium. Kapulisan ng Pulangi mabilis na maksyon pagdating sa seguridad sa lugar. Ta initabi kanakaaging mga oras yung Kuan, dahil pala inahaloy, mga 28 minutes ago pa lang na ipinag-release kan Pulangi PNP kan July 29, kaya paano alas 8 nin banggi poko mas menos. So Cyber Patrol Division kang Pulangi PNP nagkahiling naman in sarong Facebook account na ang account is Jazmeh. Na nagpapatakot sa pigasabing pagpapasabog sa pampublikong pasilidad na yun, Pulangi Gymnasium, na so opening baga kang tournament kang NBL Youth Albay. Yan. So sa panginot ni Police Teniente Colonel Edgar Azotea, nag-aksyon ini, and bago matapos alas 10:20 ning pagkabanggi sa Gabos, sa paagi kan coordination man itabang kan Albay Provincial Explosive K9 unit I should say, ginibuso paneling Gabos pag inspection and ligtas asin dai man tabi nin man na kunyan nako ang kadudadudang gamit o bomba pampasabog diyan sa nasabi ng gymnasium. So aktibidad na dyan, ipinagtalaan ko taan na Agosto 17 hanggang 18. Yan tabi, pansamantalang ipinagtakdaan ini sa August 17 to 18. Yan tabi ha. So ngunyan, ipinagpaabot na ini sa Regional Anti-Cybercrime Unit 5, RACO 5 ang kaso, tanganing mapinpoint na po ang pagkakamidbidan kung si Sayan may sadirikan account na yun na Jaxmeh na yuan nagpa balangibog naman kanyan sa social media. Dakol lang mga kuan igwa makutan na kitang kontak kay chief na kunyan ining so sa anti-cybercrime si Attorney Colonel Wilson Asweta.
Siya na mismo ang chief kan anti-cybercrime sa bilog na Pilipinas. Yaon sa krame. Kailang day kita natatawan ng oras Day kita maski nga iso sa tuyang messages, so sa tuyang miss call, day nga ni nasisin. Aram ta iyan, ta grabe ng kabisihang kaan. Haloy yan ang nagpaparachip of police digdi, naging PD man kan albay, buda dyan sa kampo, halang kaw na mga pwestong kinaputan mo, yan ko ta na Bicolano, yaon dyan sa kwan, kailang day kita nako-connect, day kita na-ondrahan pa ng oras. Dadakol na digdi baga pa dig, nagdagakapira na, narumdum ta so sa biyo, aram nito sa biyo ka ito, that was a year ago pa ding o day mang bagading na kukunyan pa, day pa ning naipipresentar sa publiko, so anti-cybercrime unit kan Kampo Ola kung sisay mananggad an may kagibuang ka ito na persona buda kung nakasuhan na. Sumunod so sa UST padignal narumduman mo sa UST. O kan panahon pa ito kan nakaaging mga taon turno di opisina man ka ito ni now Congressman Pido Garbe Jr. Siya sumayor ka ito, pina-speed up niya nga ni iso investigasyon ka ito diyan. Bomba man napatakot sa kunyan sa UST. Although igwa manin mga nakakasabing mga leads na pipinpoint pero dahil makitang naaraman pa. Pardon, baka igwa na pero dahil talang gayud naaraman pero we for one digdi sa programa dahil kitang naaraman na nasampa na ng kaso. So binunod naman padignal so divine. Bako Divine Word College of Legazpi. Patakot man na bomba ito. Recently pa lang. Sunod naman, ini naman ako niyan sa Pulanggi ngani. And apuera kayan, bako lang digdi sa Albaya, apuera kayan, sa Katanduanes, igwamanin mga patakot na kung ano no sa mga Facebook. So, parang medyo, bako makitang masyadong techie, we respect ang trabaho, nasasabutan ng trabaho kan mga nasa anti-cybercrime unit, pero ikumpara mo, duman sa kunyan sa may parteng Visayas kan ito bagang so may nangyari bagang pababadil sa San Jose High School ba yun sa Tacloban, nasundan pa baga ito nin patakot na naman sa Facebook. Now, mantag mainit pa so pambabadil baga sa mga high school students na ang suspetsado nga ni mga minor de edad duwa na pipreso na ngunyan, nahugot ito sa Facebook so mga so mga hurong ka ito buda nadakop so suspetsado. Nasundan naman ito nin patakot sa na sarong lugar duman sa Tacloban man mismo. Nadakop so may kunyan kag sa dirikan account tabi. Ito tamainit pa so istorya. Natutukan ito kan higher ups gayod. Bako then sa Metro Manila igwamanin mga pangyayaring similar madaling madakop. Kailan kita digdi naharayo sa Caldero kan kumandan siya duman sa krame, parang abagal paano ba yon tabi? O ito, sisay naman daw may sa diri kaning Jasmine na ini na kunyan na account sa Facebook tabi yan. Sige, maray na agad yan sa Bakakay. Sa Baklayon Bakakay, happy birthday da kay Angel Rose Guasis Belgado. Angel Rose Guasis Belgado, happy birthday tabi sa imo, sabi ni Jonah Bernal Barcelo diyan sa Bakakay tabi O yan sa Pulanggi tabi dai po ning kwan ning bumbang nako and tigapudang kuman so tagapagtaram kam PNP Catanduanes tama verify kita kung ano ang development kay itong susabing nabalunbunan diyan na nagadan dahil sa mina kung anong katotohanan man nagad kay ni dai perming nasa voicemail kita tabi na ipapasa yan puro lang mo na raw information na nakonta kanakagi pangal daw ini diyan ini sa sarong lugar sa Catanduanes. Diyan sa Catanduanes duman sa plaza ning Ubi. Sa Ubi nangyari, tagadatag kan Karamuran Catanduanes, pero sa Ubi nangyari. So kunyan, so nagadan na sabi na por dahil duman sa pinagmiminahan ng ginto
Ha? Nabalunbunan kayo ding daga or kung ano tabi. Kaya lang dahil kita na kunyan man, dahil ipaso sa tuyang kontak duman sa Catanduanes, nagsimbag pig-text ko na. And if ever there is kung if ever natutuo tabi ni Governor Patrick Asansa, pakiasikaso man tabi diyan ha. Bako ini tultul gulping mga kadimalasan na nangyayari na diyan ha kan bakali sa eleksyon kariribukan politika na daiman dati diyan iriwal politika may nagkagarada na mga miyembros kan sangguni ang panglalawigan tabangan kimahal na Diyos dahil sa stress gayud kun ano sa politika pinag-associate ba ka nagakaperang mga nakakahurontan diyan may nagkagarada na sangguni ang palalawigan members ngunyan may nabalunbunanin sabi sa mina iyan krisis sa kuryente krisis sa tubig what's happening tabi diyan Gobernador Patrick Asansa sa Catanduanes asikaso tabi wag yung away tayo ng araway diyan sa politika ta bakutood ka ng Katandunganon nako sige tabi diretso kita kan istorya diyan sa luwas nasa linya si compadreng Jomar Bien Pading Jomar good morning tabi go ahead na Salamat, Paring Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na barata, bako na ang basuraan masyadong problema. Digdi sa bypass road, hali sa terminal kan Tabaco City, itong Tabaco City Central Terminal sa Barangay Pawa. Pasiring duman sa Barangay San Vicente, ini bagatabi Paring Pio. So tinampo sa likodan kan terminal na minabalda na duman sabay sa Blue Yun Road. Na pirming minaagyan si Kagawad Jun Ragodon, Junicio Ragodon, na may nagbimilagro kan mga nakalis na banggi. Sa may LTO Buda Terminal, ano? Correct. Bako na masyadong problema ang basura. Anda kulang problema. So mga tao na sigyan tapukan basura. Basura man giraray. Ini Paring Pio ang ipigrace na naman na concern ni City Councilor Junicio Ragodon kan sangguniang panglungsod kan Tabaco sa saindang ginibong regular na sesyon kung saan pinaimbitaran niya ang senro si Mr. Reynold Martires kabayan City Engineer si Engineer Dindo Bungalosa na agad doon ang kooperasyon kan duwa na matabangan na matapos na iyan na ugali kan mga tao dyan na pagdurodiklom kang banggi so basura, imbis na halato na maglibot so dump truck, i-deliver na duman sa gilid-gilid kan tinampo. Palibasa, dahil man masyado pigaragi ang kan mga bihikulo pagkabanggi. At pag tukal na baga sa mga bus, pa Manila, di dahil naman kinagagi duman naman iurulog kaning mga kunsirisay na ini, ang mga basura. So, kay Ragodon, nagpaaboting konsenso sa iya sa mga paraong sa mga kabasa na nakapalibot o sa maginibong ka na unambitan na tinampo matigura na ngaya itong tinarambak na basura sa gilid kan tinampo sa maawot-awot na parte ang magpangayakan sa kabasan me pag uminagpangayan sa kabasan me problema ini na mga paraong kung paanong paggarakot kan mga basurang iyan na matararok na naman bagang ngaya kami so, ipigpabot niya ang concern na ini kay Reynold Martires Cancenro asing kay Engineer Dingdong Bugalosa. Ini kaya problemado si mga para matagura na baga. Ngunyan, mapurulos naman yan duman sa sanguyan nga kabasan. Baka lamang yan sa pahagi mo, ma-remind lamang na malinigan. Siya rin po sa terminal, naisligan na po ito. Alam na po sa pasiring sa San Vicente, ang langgapo na po ang awot. Si City Councilor Junicio Ragodon, igwa pa ding duwang solusyon Mr. Martires asin si Engineer Bungalosa. Short-term solution kay Reynold Martires, long-term solution kay Engineer Bungalosa. Bini Martires, ang short-term solution ngayon, pigigibo mina, ilibot-libutan mi ngayon kantim, pigaharakwat,
Iyan na mga basurang yan. Yan. Kundi, minsan, mga nagigibo yan burumanggi. Kaya mariripat. So, naigwa pa dyan na mga basurang itarambakan iba. Duman sa gilid kang tinampo pa dito. Ang tinampo ba ka dito? Yung shoulder. Oo. Igwa ang espasyo kayan pahali sa kabasan. So, dapat shoulder. Puro yan abot. Duman an ihurulog kan mga ano yan, dusta man na mga tabong yan. Baga pa rin, sa imbis na itapok sa tultul na tapukan, bararag na sana dyan. Yo. So yan na, sabi ni Reynold Martires, may short-term solution kami dyan. Ang short-term solution na po yan, every Saturday po and Sunday, po yan so team ni Michael Persuela, naglililig po sila dyan perme sa bypass road. Yan mga po sa terminal, hanggang sa Katupang, San Vicente Matagba, Pasilig Dumat sa ano. Po yan, hindi po hindi papabayaan. Kaya kaya po nila dyan. So, may dyan na basura sa kumpulan na yan dyan. May nagkatarap yan ba talaga. Tapos may permit kagaya po. Totoo po yan. Mr. Reynold Martires, sa short-term na solusyon, Yan. nagsimbag man si Engineer Dindo Bongalosa, may long-term na kami dyan sa solusyon. Kagawa na yung paradig niya. Oho. Kundi nga yan, next year pa ma-implement. Long-term baga nga yan, alawig. Halawig man. Next year pa. Ang long-term solution pa rin piyo, semento sa shoulder. Yan. Di pag sinemento, dahil nang abot. Oho, malinig na. Hiling Dahil na. nang tapukan kibasura, taan mga para tapok bagayan, at man ka sumati-ati, maabot-abot. Oho. Pag malinig na nayayan, ang sunduan na kan shoulder, so kabasa na lang, tapok pa man nila sa kabasa na, may naguma na kayan. Yan. Matigbas na ngayon sinda dyan. Agabantayan na yung kanso, may sadiri kang kabasa, pagtapok kaya kayo, takrasan payo kayo. Ang long-term solution, semento, so shoulder, pero ang problema, ang pundo kukuha pa sa 20% na pundo sa taon 2027. Sabi ni hindi. Long term pa talaga, ano? Long term pa. Oho. Pa yan, ma-implement yun yan sa masunod ng taon. Roger. Iba na po kami na-prepare na proposal. Kaya na po kami din yung program of works. Then, ang opinion nila po, susunod niya, may charge me po, diba na po sa 2027, 20% development fund. Kung po dito sa terminal, on-site po, hanggang po duman sa intersection po ni San Carlos, Caramucin, Bypass Road. So, iyan pa din, si Engineer Dindo Bongalosa, masusolusyonan na. Kung ma-semento na pa din pa sa shoulder, naman sa mga nagnumilagro, baka mawara naman. Patay naman silang paipli, masaguso. So mga nagmimisteryo duman na pero may natitsimpuhan ni Kagawad Dragodon, ano? So nagmimisteryo. Correct. Masurtiyo na naman si Kagawad Dragodon. Iyon agad nakakaada ko pirme. Sabi ko Kagawad, nagano ka man dyan sa misteryosong lugar. Iyo nga na nang hapot. Nagwawara ano ka man dyan. Sabi ni Kagawad, pag nagduduman ngaya ko sa mga gadaan, sa lamayan, sa sentro, pauli ngaya duman sa kuya sa buyan, shortcut baga ngaya yan. Yan kita minagi. Valido, lusot siya ngon yan. Lusot siya ngon yan. Correct. Sige. Yan pa din mga dagdag na informasyon sa karagkan PYZ Enterprises makukuha sa Orosite, Legazpi City. Dahil ang nag-issue sa katuya kan radyong gamit sa pag-report. Job PCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar.
Ale dyan sa Tabaco City. Happy birthday sa barkada niya to kay Sir Jer Candelaria. Happy birthday tabi Sir Jer Candelaria dyan po sa Bert Cartint. Dabes man yan, mga parantabay siya. Parantabay ta ano. Yan, sa Ratio Munding na Murillo dyan, tabi, good morning. And sa Gabos, the best di kalidad na mga pioneer tint shop yan digdi sa kunyan sa Albay, sa Legazpi, ano, pulido trabaho. Bert Cartint dyan sa may sa Washington Drive, kampang kan haranisan na sa ining Sampaguita Hotel. Yan, nagbe-birthday ngunyan si Sir Jer Candelaria. Chumunding na Murillo, good morning tabi sa Indo dyan sa Bert Cartint. Yan tabi, good morning. And syempre, good morning sa mga paradangog manyato dyan sa ining Petron Gasul. Yan, sa Daraga, Petron Tapgas Gasul. Good morning, Sir Ato Lim, and sa Rabvax. Mga amigo niya to dyan man sa Rabvax, sa main office. Hindi ba pang mga branches kan Rabvax. Mabulta kita, tamabareta muna, news base, boda may mga nabuhay. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is a generic name of Plemix for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo naaalarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Ang galing ng Pinoy, rinig sa buong mundo. May tapang na hindi sumusuko. May angking diskarte para magtagumpay. At higit sa lahat, may pusong handang lumaban para sa iba. Yan ang bangis ng leyon. Gerald Anderson, Easy Mill, Mark Mugen, Emil, and Vince of EBTK. Leon Extra Strong Beer. Ilabas mo ang bangis ng Pinoy.
Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer, 100 pesos SRP lang kada litro, kaya sulit ang bawat tagay. Yan ang bangis ng tagumpay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. 6 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigsusulong ni Senate Finance Committee Chairperson Senador J.B. Ejercito na gibuho na tax exempt ang mga obrerong may income na 50,000 pesos kada bulan. Maawat ka ang pigsumiter niyang Senate Bill No. 2341 na amyandaran ang National Internal Revenue Code para dain napatawan kang income tax ang mga individual na may income na 600,000 pesos pababa kada taon gikan sa presenteng 250,000 pesos na itinalaan sa irarong kang tax reform for Acceleration and Inclusion o TRAIN Law. Sinabi kang senador na bako ining simpleng tax reform. Ini para sa middle income tax earners. Nagbayad ding buwis asin nagambag sa ekonomiya apisar kang halangkaw na presyo ning mga barakalon. Yan ang barat akali sa Newsbase sa iba pa bisitahon ay sa muyang Facebook page ang DZGB News Online. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan sangguniang bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabag ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day.
Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, kulinarya asin longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Si Pading Nald out, Tatanems Flora in. Diretso man kita kang programa. Duwang sunod na report pa bago kita magtapos kang programa ngunyan na Huwebes. Petsa 30 aldaw ni St. Jude. Si Chief Jimmy Minabuel tahali dyan sa sayang location. Kumpadreng Jimmy, maray na aga tabi gawhad giraray. Yes, salamat tabi pade 24/7 and pagpautob kan lokal na PNP o kaya kan Pulanggi PNP sa pamamayon ni Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea. Opo. Digdi sa bisinidad kana Pulanggi Gymnasium kung saan ni Anbenyo para sa NBL Albay. National League pala ini tabi pa matindi, matindi ang dakulaw ang okasyon kaya may mga dayo digdi na an initial na informasyon niya to August 18 an opening kini. Na medyo nahaluan ininin date na kaba dahil sa igwanin nag-post na igwanin na mga patakot na aligado. May mga itatanom na bomba at pinakaraot na siya. And pati may pangaran nin opisyal na damay na na dahil na basahon ini baka mas lalong makagrabar. Pasiring na lang kita digditabi pa sa mga aksyon and kan mga otoridad and naka-refer na ini sa Regional Anti-Cybercrime Unit 5 na kasong ini para matrace kung kisay itong Facebook account sisay ang nagkakapot kini na nagpost ni bomb threat sabi pa de. Yan. Ngunyan an Albay Provincial Explosive Canine Unit nagpakalat na digdi
ni na mga canine na dog, itong sniffing dog Canine. negative man naparong itong mga ayam ni Yes. bomba sa Oo. kapalibutan. Itong patakot na ito pinag-detect na kan pulis bilang sarong kaso na kaipuhan ma-resolba sa pagsabing nagraraning NBL pakawat sa basketball. Natural. So, mga akiday ni tabi pa rin Iyo, na mga pakawat na ini National natural. Basketball So League. mga magurang baka imbis na tugutan so aki maday lugod na may sabay pasabayon por medyo sa takot na ini. Kaya kay puan por abir magpuon sa Bing National League sa NBL basketball ma-clear out tulos kan mga otoridad. Iyo. Sabi ta nga ni kasuba gubaga, binasa ko man in portion so official na pahayag kan pulang MPS, daing nako ang bomba, nagpaneling sinda dyan, gabos gamit yung K9 units, gabos pati so IED bagalig di sa kampo la nagtabang, and then inirefer na sa RACO, Anti-Cybercrime Unit, itong so forensic examination kan kunyan, kan Facebook ako itong Jax Meyata yun Jax Be. Tama ka kumpare duman sa follow-up mo na kaipuhan bantayan na 24/7 tibaan magduwa-duwa na lugod sa ibang mga mapartisipar dyan. Dakulaon na basketball event yan, bilog na Pilipinas kumpadreng Jimmy. Oy, kung magduwa-duwa papano negative image yan. Bakusa na. Impaan na negative impact kay ni digdi sa tuya sa lokal na sa digdi sa munisipyo kan Pulangi sa Albay. Roger to that. No good. Kaya sa ngunyan maski nga ni pasalamat nga ni dahil manin na discover na bomba sa ibong pansiring na patakot, pero babantayan ini an pulis sa sagkod na dahil pa nagapupuon and dahil pa natatapos ang aktibidad na ini sa pakarawat close monitored ini kan kapulisan. Ngunyan si Chief of Police Jara Sotia nasa lecture garing siya sa igwanin kuan seminar kaya dahil ta nakahuron ngunyan tabi pa de. Iyo ta baka mga noorin kumpadre makonta yan ta bako sana yan dyan posibleng magtapos istorya, baka kung diversionary tactics yan, and kung igwang mga plano pa sa ibang, aram yan kan pulis, maray na makahoron ta si Chief na so tayo baka na rin kumpadre. Yes, pare. Sige. Taod, baka makahoron niya to. Roger. Maski recorded na lang si Chief of Police Asotea. Yan, Roger. sabi pa rin, sa tuya mga dagdag pang-informasyon, PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy, Chief Jim. Follow up kaso ipinaglaog ta kaso bago kita mag news break mag-alas 10 na negative man tabi sa man na klaseng explosives diyan sa Pulangi Gymnasium. Nagigibuhan ining nagadang-adang na bulan kan National Basketball League. Ngunyan ko tabi tata Nems, this story will not end there. Baka kung tahaloy pa ini, Agosto 17 pa hanggang 18, so opening kaan. Baka kung diversionary tactics na yan, dahil taisi ko na bata alawig pang panahon. So kaya alerto mo niya ning todo ang Pulangi PNP sa paagi ni Chief Asotea. Diyan sa nasabi ng lugar. Pero in the meantime, safe po. Yan na Pulangi Gymnasium, babantayan 24/7 sagkod na matapos gayud ang okasyon. Si Joshua aramon tamanan sa iyang bitbit na informasyon hali diyan sa daraga. Buda sa iya pang mga area of responsibility. DZGB On the Spot Report. Joshua, good morning. Go ahead na tabi. Yes, Sir Pio, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag nga itong bareta, kumpirmado kan DCGB News na talagang napundo. And ngunyan, Sir Pio, nagdadalagan ang heavy equipment kan sarong quarry operator digdi sa Yawa River, sakop kan barangay Malubago, munisipyo kan Daraga. Na matatandaan kasod na pinag-anunsyo ni Provincial Administrator Rolly Rosal na pinatawan ninda ng cease and desist order ang quarry operator, pinangaranan niya Mr. Joel Alamares dahil sa nahiling man ng mga violasyon.
kung matatandaan man, nagluwas ang istoryang ini digdi sa DCGB kung sa in na kuan man nin litrato na so bakho kaining quarry operator nagkakalkag serpiyo sa gilid na kansalog halos pigabot na so pundasyon kanpo partikular na itong Duterte Road. Iyo. Panagin paliwanag baga ni Provincial Administrator Rosal kan uminaging simana duwang beses na pinagmulta ang naunang bita ng quarry operator dahil nga sa nahiling na mga violasyon. Alagad buminutwa naman itong istorya, Bareta, na nag-operate nga ni gilido na kan na salog. Yan. Kung kaya ngunya na pagkaaga tabi Sergio, parte kan mga follow-up asin pagrekurida niya to, inagiyan ta ining area kung sa inyaon duman itong quarry operation asin naka-standby Sergio sa gilid na bakho para mo na na operasyon susugman duman sa cease and desist order kan gobyerno o kan Kapitolyo Probinsyal. Roger to that. Yan, tabi Sergio mga dagdag na istorya, Josh Fabino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. Sige, good morning tabi giraray dyan ha sa supply office kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. Diyan po sa primohon ni kunyan ni Joe Amaranto, si Alan Amaranto, Sir Alan Amaranto, and sa men and women po kan BRHMC Supply Office. Yan. At syempre, kay Chief Doc Eric Raburar and sa men and women po kan Bicol Regional Hospital and Medical Center. And happy birthday tabi giraray kay Sir Jer Candelaria kan ining birth cartint na pagsadiri man ni Sir Munding na Murillo. Maray na aga tabi sa imo Sir And happy birthday kay Sir Jer Candelaria. Mabuhay yung tropa dyan sa birth cartint. And maray na aga palang tabi man kasuhapon sa mga duman sa mga siniraman kan istorya taman nungod sa Winry so love team na Win Gatchalian and Riza Ontiveros. Iyan ang latest ngunyan sa showbiz. Aray na aga tabi sa Indo. Biyuda si biyuda si Senadora Riza and si Win Gatchalian na link bagaan sa artista ki Bianca Manalo. Yung baga tabi. Parang may namumuong kumukuti-kutitap na mga mata. Kumikislap-kislap na mga mata. Yan. And so inda kun ngunyan ito man ipinaapod si producer kan It's Your Time Tatanems. Ta si Vice ganda bagay yun na nga ito may ginibo na naman na naka-offendir sa mga listeners sa mga viewers netizens naka-offendir sa kunyan sa yung mga netizens naghihiling ta aram nindo ang style baga paano kang humor ni Vice ganda is kay puan igos yang napapasupgan tatanems bako igos yang napapasupgan either physical sa iyang physical traits pig insulto niya pig sisimbag yang balagbag or what pig ang style niya he humiliates someone in order to have humor. Yan may pig papasupgan siya bako arog kan mga sabi tangani kasunod kaagi bagang pagprograma ta bako arog kan mga style kan comedy na Roderick Paulate. Si Roderick Paulate baga pag minapa-comedy ito, dahil niya kaipuan na may mapasupgan. Pero magigiulo ka. Si Dolphy, tabangaling mahal na Diyos, Iyuman, si Ining Sarawali Bayola, Jose Manalo, pagkatapos sa Ratito Bican Joey, dahil inilang ang Vice ganda na talagang dakol ang nakakariparo, natakaipuan mo pasupgan ng iba, tanganing makapaugma ka.
Racist and colorist attitude naman da so pinahilig naman sa sarong episode kam each showtime. Ngunyan, ipinaapod na, ngunyan nga ning aga, so talaan na paghururong kan sa Movie Television Review and Classification Board. Aram mo, natutukan tayo ni Taddy Pisil baga, Vice Ganda is so popular enough. Hilingon nito pag may Metro Manila Film Festival nga ni, ang mga pelikula niya nga ni baga tatanim, magsisimple yun sa ng istorya, simpleng comedy lang, may diit lang na kumbaga laman, perming number 1 sa Metro Manila Film Festival, daog sa mga mas pigpagalan pinag-research na basado sa history, igoning hararom na plot, igoning hararom na twist, na igoning wisdom, pero daog kan mga pelikula ni Vice Ganda. Nata daw iyan sabi nga ni Doc Chris Ganan, paano nga yung mga Pilipino dahilan ta sa sarong taon na puro na sana problema, negativity, minahanap ni nga saro o 2 oras ning kaugmahan na iyuman so titira ni Vice Ganda. So pakonsuelo sa at least kaya sa laog nin 2 oras sa sinihan, makonsuelo na may diit na entertainment. Okay na ngayon kan mga Pinoy, nagkakalingaw-lingaw ngaya. Totoo ba tatanim sa oral daw, puro na sa negative. Di ba? Kaya ayan, minaklik si Vice Ganda. Kaya lang problema, may nadadalaganan siyang nagrereklamo kan sa ayang sistema nan kan pagpapaulok. Yan. Talking about negativism, igwa kitang pigapudan kasubago na kuta nahahagada niya to nin ideya inibagang Pax Silica. Down. Ang tutukaan, a month ago, may nahiling akong reel sa Facebook na nag-explikar kaya na mga AI hub na yan tatanems. May video pating nahiling ako, dahil ko lang na-save. Dahil ko pigo na maabot sa Pilipinas ang hururo na ini. Dakulaon na halos sarong munisipyo yan. Anyaon sa sarong building na kaipuhan ng bakusugo na refrigerator. Ta mga cabinet for cabinet na yan kan so kan mismo kan AI, so brains mismo kan AI, duman ang processing. Bako itong Project Nightfall basta igwaning sarong video kitang na day ko lang naisip because day ko piguhon na maabot ang panahon na sa Pilipinas gigibuhon ang pinakadakulang AI hub. Ngunyan, day pa nga ni tatanems, nagpupuon pa sana, hururon pa sana, duwang kwa na nag-iiwal na naman. Paghali sa impeachment na puro mga abogado, puro mga analyst, ngunyan, puro na naman mga IT, puro na naman mga environmentalist. Totoo lang, prangkahan, dipisil ng bumungkaras ang Pilipinas. Bako, itong mga pabor dyan, na magbugtakan Pax Silica, ang nahiling nila is economic progress. Billions of investment iyan tabi. And siyempre, here comes naman yung mga environmentalist. Tayan pala, ang cooling system kaan, sunadang nahiling ko kan a month ago, kay po na ng massive cooling system tatanems. Dapat perming maliputan and ang madadawag mo sa laduma, arugkaan. Sa laog kang kunyan, kang hub na ito. Tagabos na kunyan, gabos na iniong pigpa-process na information duman. Ako habok ko gari magpareso tabako makita eksperto igwa kong kahurong kasubago kundi habok na tatanim sa mag-on the air at anya ako sige na tabi explain karon mo lamang maski in general aspect buko na nga papapiyo tabad madali naman ngayon sa politika. Ay nako, so yun na tabian saro pa ko tatatanim sa ining so kunyan inibagang so Bataan Nuclear Power Plant bako yan. Ay nako, kung nagamit na iyan, kung nag-operate panahon ni Marcos, ang kuryente tadig di barato sa Pilipinas. Nako. Salamat kan sa ido pagkantabay. Mahal lamang Diyos ang magbantay masunod ang mga programa. Sinda News Director Mar, mga Black Time masiniba pa. Dahil po maghali. Thank you so much and mahal lamang Diyos ang magbantay. Sa indong